Bonjour tout le monde, dans cette vidéo on va voir ou bien on va poursuivre l'explication des objectifs concernant l'environnement Android. Bien sûr, في هاد la vidéo غادي نشرح لكم la structure d'un projet Android et par la suite غادي نكريو un exemple d'un projet sous Android Studio. Bien sûr, قبل ما نتريتي هاد les objectifs غادي ندير un petit rappel على داكشي اللي شفنا la dernière fois. Bien, la dernière fois بالنسبة la première partie ديال la séquence numéro 1 ديال le module développement d'application mobile، شفنا la première partie, ça concerne l'environnement Android. وهاد la partie هادي شفنا فيها pour l'instant comme objectif، شفنا اول objectif هي les différents types ديال les systèmes d'exploitation mobile. شفنا كاين iOS، كاين Android، كاين BlackBerry، كاين Palm OS، كاين Symbian. يعني عندنا بزاف د الانواع ديال les systèmes d'exploitation mobile. كيف ما بالنسبه le cas ديال بالنسبه le cas ديال les PC portables، les desktops, ainsi de suite، كل واحد عنده un système d'exploitation ديالو، soit Linux، soit Macintosh، soit Windows. Bien. Pour les smartphones, les tablettes, les smartwatches ou bien les systèmes embarqués في les véhicules, ainsi de suite, حتى هادو عندهم leur propre système d'exploitation. انا هنا ما درتش la liste exhaustive ديال les systèmes d'exploitation اللي كاينين، درت juste les systèmes d'exploitation اللي هما usuels، اعتياديين، اللي هما célèbres. من بعد شفنا les différents types de solutions mobiles qu'on peut développer. En tant que développeur, je peux développer deux types, trois types de les applications mobiles. يعني les solutions mobiles عندنا trois types. كاين اللي كيدير ce qu'on appelle web apps، اللي هما des sites web adaptatifs، يعني انا قاد واحد ال site web تكون adaptatif pour les smartphones, les tablettes, ainsi de suite, sachant que راه قلنا لكم هنا كاين l'inconvénient ديال انه ما عندناش l'accès des ressources natives ديال les smartphones، يعني ما عنديش l'accès الكاميرا، les appels, ainsi de suite. هادو les inconvénients. Déjà, les avantages, c'est la simplicité في le développement, rapidement je peux développer l'application. كاين les applications natives، هادو les applications يعني une application qui fonctionne في واحد l'environnement، يعني غادي développe واحد l'application native خاص ب l'Android، واحد l'application native خاص ب l'iOS، واحد l'application native خاص ب Palm OS، واحد l'application native خاص ب Symbian. وكل application native خصك son propre environnement de développement, son propre langage, ainsi de suite. يعني ça coûte plus cher بالنسبة لينا إلا بغينا ديفلوبيو pour chaque plateforme une application، يعني غتقام l'application غالية بالنسبة l'entreprise, et surtout اللي عندها des clients qui possèdent bien sûr les différents systèmes d'exploitation mobile، يعني كل واحد خصك ديفلوبي la solution ديالو. هنا جات la solution الثالثة اللي هي la solution hybride، يعني l'application hybride اللي كتقول لك au lieu de développer pour chaque plateforme son propre application en utilisant le langage et l'environnement spécifique, c'est mieux de travailler avec un seul langage اللي هي HTML5, CSS3, JavaScript، يعني côté design, ainsi de suite. ما غاديش تلقى الإشكالية هنا، دغيا غتقادها. ومن بعد pour l'accès les ressources natives كتستعمل des bibliothèques JavaScript pour l'accès les ressources natives ou bien des applications natives ديال le smartphone. Voilà. من بعد troisième objectif شفنا l'architecture d'Android. هنا pour notre cas في هاد ال module غنشوفو les applications Android. Et bien sûr, باش نديفلوبو les applications Android خصنا نعرفو l'architecture ديال هاد le système d'exploitation شكون هي. قلنا بان عندنا واحد l'architecture multicouche. Donc la couche de bas هي le noyau, kernel, pardon, kernel. Voilà. Kernel plus les drivers ديال الكاميرا، driver Wi-Fi, ainsi de suite. ومن بعد bibliothèque مع la machine d'exécution هي Dalvik virtual machine, l'environnement d'exécution. Voilà. Framework applicatif. Framework applicatif يعني كنلقاو des frameworks كيساعدونا في la gestion، مثلا content provider, ainsi de suite. وعندنا les applications natives، هما ديك les applications اللي كتلقاو déjà كيكونو في ال smartphone، واحد l'application خاص ب les SMS، واحد l'application خاص ب les appels، واحد l'application خاص ب la gestion des contacts, ainsi de suite. هادو كلهم كتلقاوهم في les smartphones. هذا بالنسبه ل la partie الاولى. من بعد مشينا، une fois شرحنا l'architecture Android، مشينا عاوتاني باش نديفلوبا les applications خصنا un environnement spécifique pour développer هاد les applications. قلنا هاد l'environnement كيتكون من les éléments. خصك SDK Android. هاد SDK Android فيها un ensemble ديال les bibliothèques, un ensemble ديال les outils nécessaires pour développer une application Android. اشنو هما هاد les outils؟ كتلقى مثلا des API، كل API ب les bibliothèques ديالها. وملي كنقول انا les API يعني les différentes versions ديال Android. La version minimale pour l'instant, normalement اللي كنختارو حنا هي API 16، و actuellement كاينه API 30، صافي، API 30, voilà. SDK عاوتاني اش كنلقاو فيه؟ Les drivers مثلا de débogage USB، driver débogage USB، يعني الا بغيت مثلا نديبلوي l'application ديالي à partir من Android Studio، نديبلوي l'application ديالي في le smartphone réel. SDK Android كتمكن ليا نانستالي ou créer des machines ou bien des devices virtuels، يعني des smartphones virtuels. يعني اللي ما عندكش le smartphone, tu peux installer ou bien créer votre smartphone virtuel. غادي نحتاجو ce qu'on appelle Android Studio، اللي هو l'environnement de développement intégré، بحال مثلا Visual Studio مثلا بالنسبه لل développement web et Windows. Voilà, Android Studio, c'est un environnement de développement des applications mobiles. Et bien sûr le JDK, Java Development Kit، il y a des bibliothèques Java اللي كتساعدنا في ال développement des applications, des bibliothèques بحال هكا ديال .NET Framework مثلا فيها des bibliothèques, ainsi de suite. من بعد une fois شرحنا وشفنا comment installer هاد les outils كلهم، voilà، مشينا l'objectif الثانية بالنسبة لهاد la partie اللي هي les composantes applicatives ديال Android. قلنا بأن هاد l'Android هذا، une application Android، لابد خصنا نلقاو فيها les composantes، على الأقل وحدة فيهم ولا جوج ولا ثلاثة، المهم كنلقاو فيها les composantes. شكون هما؟ قلنا كاين activité اللي هي composante principale ديال l'application Android. داخل هاد l'activité، كما قلنا ديك الساعة، أنا مازال نشرح، هاد la partie هادي فيها جوج المكونات، كاين ce qu'on appelle le visuel وكاين la logique. كاين le code, les interfaces، كاين l'interface graphique وكاين la logique اللي هي le code Java. Voilà, deux composantes. Le visuel يعني l'interface كتكوناش من les vues، و les vues شنو هما؟ هما les éléments graphiques, les composants graphiques. وهاد les composants graphiques كاين بزاف د الانواع، كاين edit text، كاين text view، كاين bouton، كاين radio bouton, radio group، كاين web view، كاين recycler view، كاين list view، كاين grid view, layout, linear layout, ainsi de suite. هادو كلهم ce sont des vues, on va les traiter par la suite. Intent شرحناها déjà، قلنا c'est un composant applicatif ديال Android، هو اللي كي assurer la communication بين، كيدير ال passage ديال les données بين l'activité مع l'activité اولا بين l'application ديالك مع d'autres applications. Intent كيمكن لينا نلونسيو من une activité à partir d'une autre activité. À partir من activité 1, je peux lancer activité 2, c'est grâce aux intents. وغنشوفو كاين les intents implicites و كاين les intents explicites. Intent عاوتاني هي اللي غتمكن ليا ندير l'appel ديال les applications natives ديال ال smartphone ديالنا. مثلا عندنا واحد l'application خاص كتصيفط les SMS، واحد l'application déjà كاينه كتدير les appels، كاينه واحد l'application déjà مثلا كدير الكاميرا. Donc في هاد الحاله je peux faire appel لهاد les applications à partir de mon application. Voilà, هنا c'est grâce aux intents. Service، قلنا service بحال activité، غير هو ما عندوش une interface graphique، ما عندوش interface graphique. شنو فيه؟ واحد la logique، واحد le traitement كيدار وين en background، يعني en background يعني ما كيتشافش. يعني واحد ال tâche كدار en background. معناه مثلا عندي واحد l'activité، كما قلت لكم عندي واحد l'activité شنو فيها؟ مثلا des calculs mathématiques، des opérations arithmétiques، وبغيت au fur et à mesure، une fois كاي l'utilisateur كيدير des traitements ديال ainsi de suite، derrière هاد le traitement تلونسا واحد la tâche اللي هي la musique. في هاد الحالة باش نديروها sans bloquer notre activité اللي هي effectuer les opérations arithmétiques، هنا كان on va créer un service. غادي نكري واحد service، اشنو كاين فيه؟ L'exécution d'une musique en background، voilà. Content provider، هذا c'est un gestionnaire de contenu، هو اللي كيمكن ليا ندير l'accès le contenu. مثلا بغيت نجبد la liste des contacts اللي عندي في ال smartphone ديالي ولا في la carte SIM ديالي، نجبدهم في l'application ديالي يتافيشاو كلهم، يعني je fais appel le content provider. Broadcast receiver هو c'est un écouteur d'événements، حتى هو c'est un composant applicatif ديال Android. اشنو هو؟ هو c'est un écouteur d'événements، des intents provenant des applications externes. لو كمثلا هنا à chaque fois كيوصل la batterie مثلا 15% كتنوتيفيو هنا. هذاك اللي دار ديك l'application native دار واحد ال broadcast receiver qui écoute، فهمتي؟ Une fois كيعطي ليه ال signal بانه la batterie فيه 15%، كيعطيك notification، voilà. Donc voilà، بالنسبه لهادشي اللي شفنا pour l'instant بالنسبه les deux parties الاولين ديال la séquence numéro 1. Toujours dans le cadre de la séquence numéro 1، هاد الحصة غادي نشوفو la structure d'un projet. صافي، دابا درنا l'installation de l'environnement de développement وشرحنا les composants applicatifs، غادي نشوفو la structure d'un projet Android. Bien sûr، باش نشوفو la structure d'un projet Android، اول حاجه غنشوفو comment créer un nouveau projet. Donc une fois نلونسيو l'Android، هنا غتلاحظوا هنا عندك start new project studio، open un projet déjà existant et bien sûr importer un projet Gradle Eclipse ADT. هنا bien sûr هذا صافي ما بقاش خدام. بالنسبه لهذه الساعه باش نديفلوبو les applications Android كنخدمو ب Eclipse وكنزيدو معاه واحد l'ADT، Android Development Tools. هادي كنزيدوها في Eclipse comme plugin باش من بعد نبقى نكريو des applications Android، ولي هنا كيجينيري بزاف ديال les bugs، voilà، يعني كيكونوا بزاف ديال الاخطاء. هنا vous pouvez configurer votre environnement، vous pouvez créer des machines virtuelles، des devices virtuels. يعني الا بغيتي تكري واحد smartphone virtuel، الا ما عندكش مثلا انت smartphone وبغيتي تكري واحد smartphone virtuel افتراضي كيكون عندك في la machine وكتيستي به les applications ديالك. SDK manager، هنا كنجيري les API ديالي، les bibliothèques ديالنا، ainsi de suite. SDK manager، هنا vous pouvez faire des settings de configuration de votre projet Android Studio. هنا vous pouvez installer des plugins، c'est très important. غنشوفوا شي نماذج هنا، c'est très important. هنا on peut ajouter des plugins، وهاد les plugins كيساعدونا بزاف في ال développement ديال les applications mobiles، يعني يوفروا لك بزاف. Exemple، مثلا عندنا واحد ال fichier مثلا JSON فيه des données، وهاد les données بغيت نافيشيهم في واحد list view. Bien sûr، باش ندير هاد العمليه خصني des objets، نكري des objets à partir من داك ال fichier JSON، نبيرسيه باش يوليو des objets. في هاد الحاله كاين des bibliothèques كيمكن تيديرو لك هاد العمليه. À partir d'un fichier JSON، tu peux générer la couche métier ou bien des objets métiers ديالنا، ainsi de suite. C'est très important، وكاينين بزاف ديال les éléments. Bien، هذا بالنسبه. وهنا check for update، يعني اذا بغيتي تشوف واش كاينه شي version جديده ديال Android Studio. Donc pour notre cas، اول حاجه كنديروها هي start new projet. Une fois انستالينا Android Studio، درنا les configurations possibles، هنا كدير، هنا كيعطي لك تختار النموذج ديال l'application اللي بغيتي دير، واش هاد l'application elle est destinée pour les phones et les tablettes، واش Wear OS. هادي بالنسبة ل smart watch. بالنسبة les smartwatch ولا smart TV ولا بالنسبة les systèmes embarqués في les véhicules. دابا بالنسبة les véhicules عندهم un système embarqué في tableau de bord ديالهم مثلا ولا في lecteur média ولا ainsi de suite، كتلقاو des applications développées Android مثلا ولا autre. Voilà، وهنا Android Things، Internet of Things، هذا بالنسبة لي سميتو Android Things. هنا بالنسبة نفس الشيء، حتى هنا بالنسبة les smart سميتو les systèmes embarqués في les véhicules. Donc voilà بالنسبة les différents types ديال les applications qu'on peut développer في Android Studio. حنا pour notre cas on va consacrer sur notre étude sur le développement des applications destinées pour les smartphones et les tablettes. وهذه كنعطي لك النماذج ديال les applications qu'on peut développer في هذا le cas، يعني عطاك déjà des exemples ديال les applications. هنا غنبداو حنا empty، يعني غناخدو une application mobile vide غنبقى نديفلوبوها à zéro. انا كيما قلنا لكم عندكم déjà l'exemple. Next، هنا غادي يعطي لك باش تعطي لي السمية ديال ال مثلا first demo. هنا كتحدد من ال nom du package. كما تعرفوا هنا بانه في ال développement Android ولا en général في Java، كل solution informatique خصها تكون sous forme de package، صافي. واحد ال package il regroupe un ensemble ديال les classes، بحال واحد ال boîtier كنروغروبو فيه كاع tous les objets métiers ديالنا، ديال l'application ديالنا en général. هنا كتحدد ال location فاش غيتسوفكاردا le projet، وهنا كتحدد اللغة اللي هي بالنسبة لنا حنا في فرنسا هي Java. هنا كتحدد l'API minimale، يعني هاد l'application ديالك les smartphones اللي غتديبلوي فيهم شحال خصها تكون فيها la version minimale. و les versions عندك ثلاثة الانواع باش كنيدونتيفيو la version ديالهم، اما ب le numéro ديالها 4.1 او لا API 6 بهاد الحالة او لا سبنا Jelly Bean. صافي، هنايا غتلقاو les différents types. نديرو 6. Bien sûr هنا يمكن لكم هنا تشوفوا مثلا بحال هذا، علاش دار هذا؟ حيت 99.8% ديال les devices على الاقل كتكون فيهم l'API. هنا vous pouvez cliquer على هادي باش يعطيك plus d'informations. هنا كما تلاحظوا هذا 99.8، donc ناخدو la version minimale هي 6. Voilà، next، finish. Voilà، هنا غادي يكري لنا un nouveau projet en attendant باش يكري لنا le projet. Donc une fois كرينا ال projet غتلقاو structure ديالو est la suivante. Une fois غتكريو ال projet، la structure ديالو غتكون بهاد الشكل. Un projet Android كتكون فيه هاد الشكل، في la racine كتكون le dossier app، وكيكون واحد le dossier manifest. لداخل ديال ال manifest كنلقاو واحد ال fichier سميتو manifest.xml، Android manifest.xml، c'est un fichier de configuration. اي application informatique كتكون عندها واحد ال fichier de configuration. كيما شفنا بالنسبة le cas ديال les applications web كاين واحد ال fichier سميتو web.config. بالنسبة les applications Windows شفنا واحد le fichier سميتو app.config. نفس الشيء حتى بالنسبة les applications Android كيكون واحد ال fichier سميتو Android manifest. اش كيكون في ال Android manifest؟ C'est un fichier de configuration global، c'est un fichier XML. C'est un fichier XML عنده واحد la structure XML فيها ال déclaration، le prologue، فيها la déclaration ديال la version ديال XML مع l'encodage des caractères. Et bien sûr هنا كنلقاو ce qu'on appelle des permissions. هنا كنديكلاو ce qu'on appelle des permissions، pardon، هنا كنلقاو des permissions. ما معناه؟ كما تلاحظوا ملي كتبغيو تانستاليو شي application عندكم مثلا تيليشارجيوها مثلا في Play Store، كتبغيو تانستاليوها في la machine في ال smartphone ديالكم، كيطلب لكم les autorisations، تيقول لك واش بغيت تعطي لي droit باش نستعمل الكاميرا، نستعمل ندير l'accès les photos، ندير l'accès les contacts مثلا، ainsi de suite. علاش؟ حيت هو فاش développa ديك l'application زاد ديك les permissions. هنا اي وحده درتي ليها refuser، يعني من بعد في l'application ديالك في ال fonctionnement ديالها غادي تلقى des problèmes، حيت من ال départ قال لك خصك تعطي l'autorisation لهاد l'application باش تستعمل هادوك les ressources. Voilà، donc انا كان اجوتو des permissions. Voilà. يعني الا l'application ديالك مثلا عندها l'accès، مثلا كتجبد les données من واحد ال serveur desktop qui nécessite la connexion internet، يعني خصك دير لنا la permission ديال الانترنت. L'application ديالك استعملتي فيها مثلا la possibilité de faire des appels téléphoniques، يعني هنا خصك تعطي لها permission d'utiliser l'application native ديالك ديال les appels. Voilà، هذا بالنسبه للاخر. عاد من بعد هنا كاين واحد la balise سميتها application. Voilà، هنا كنديكلارو فيهاش les composantes ديال votre application. La composante اللي غيكون هنا هما les activités، هما الاولين بعد. Bien sûr، الا عندك بزاف ديال les activités، خصنا نحددو شكون هي l'activité de démarrage grâce لهاد لا غنستعملو launch activity. Voilà، donc كما تلاحظوا هنا، بالنسبه l'application الفوق كاين ce qu'on appelle les permissions، يعني هنا كتقول l'application راه عندها الحق، l'autorisation d'utiliser l'application native ديال les appels، ديال الكاميرا مثلا، ديال الانترنت، ainsi de suite. من بعد كنجيو هنا كنديكلاو ce qu'on appelle les activités، يعني les activités principales كاع اللي استعملتي في ال projet ديالك. ومن بعد خصك تحدد شكون هي l'activité de démarrage. الا عندك ربعه ديال les activités، خصك تقول شكون هي l'activité الاولى اللي غتبان، sachant que راه قلنا لكم l'activité ديالنا راه فيه جوج المكونات: كاين le visuel، داكشي اللي كيبان اللي هي l'interface graphique، وكاين la logique اللي هو ال code Java. من بعد نجيو هنا كنلقاو des services. كما قلنا، كاين le composant اخر ديال l'Android هي les services. هنا كنديكلاو les services اللي غادي تستعمل l'application ديالنا. الا عندك شي service à exécuter en back, un traitement qui s'exécute en background، خصك تديكلار comme un service، وخص يتزاد في Android Manifest بانه كاين عندنا un service، il faut tenir en considération هذا. وكاين ال broadcast receiver، حتى هو broadcast receiver شفناه، c'est un composant applicatif, c'est un écouteur des intentions provenant de l'extérieur صافي، ou bien provenant des autres applications. وعندنا ال provider هو le gestionnaire ديال le contenu, ce qu'on appelle les gestionnaires de contenu، هما les بحال des interfaces de connexion ou bien de connexion à une source de données. يعني واحد ال source de données كتبغي دير l'accès ليها، هنا كتستعمل ce qu'on appelle le provider. Donc voilà، بالنسبه le premier fichier de base ديال ال projet ديالنا Android، شنو هو؟ C'est l'Android Manifest, c'est un fichier XML, c'est un fichier XML, Extensible Markup Language. وهذا ال fichier XML دائما كتكون la structure ديالو هي هادي: كتكون la racine، كتكون مع ال prologue، شنو فيه، déclaration ديال la version ديال XML مع l'encodage ديال les caractères، وكيكون فيه هنا la racine اللي هي ال manifeste. هنا les permissions، يعني شرحتها، قلت لكم زعما l'application ديالك شكون هما les permissions اللي خص، les permissions اللي natif ديال ال smartphone. Voilà، وهنا l'activité, les services, les broadcast, déclaration ديال les content provider. Voilà، بالنسبه premier dossier. Deuxième dossier اللي هو Java، هنا كنلقاو la logique métier ديالنا، يعني les traitements، داكشي اللي كيتيكزيكوتا en arrière, derrière ديك l'interface utilisateur. صافي، داك l'utilisateur كتكون واحد l'interface، bien sûr ديك l'interface كيدير عليها des actions على دوك les objets، و derrière هذاك l'action كيكون واحد le traitement qui s'exécute. هنا كنديرو le code ديالنا Java. Donc اي حاجه كتعلق ب le code Java فاش كدار. Le deuxième dossier ou troisième dossier, c'est les ressources. Les ressources شنو فيه هنا؟ Les ressources، كاين ce qu'on appelle le drawable. Drawable هما les images. هنا كنحطو les images ديالنا avec les différents types ديال les qualités ديالها، les qualités ديال les images et les résolutions ديالها avec les différentes dimensions، حيت les smartphones les dimensions ديالهم كيختلفوا. Alors كتلقى les drawable des images avec les différentes résolutions, bien densité en général. Drawable ressources شنو فيه؟ Les ressources هما اي حاجه كنستعملوها في l'application ديالنا. شكون هما الحوايج؟ Les images. هنا كنلقاو layout، هنا كنلقاو. Le design. بالنسبة l'activité ديالنا شو فيها؟ فيها le visuel وفيها la logique. La logique هو le code Java. تحضر مزيان هاد les éléments. Une activité اللي هي composante principale de l'application Android، على الاقل une application خصني نلقى فيها على une seule au moins une activité. اش كنلقاو في هاد l'activité؟ كاين واحد ال code Java، فين كيكون؟ هنا. وكيكون le visuel. Visuel شكون هو؟ C'est l'interface، c'est l'interface utilisateur، c'est l'interface utilisateur. Voilà، هاد l'interface هادي فين كنلقاوها؟ كنلقاوها في ال layout. Donc ال layout شنو فيها؟ هي l'interface utilisateur. Oui، voilà. بالنسبة لكل activité خصنا ناسوسيو ليها اش؟ واحد layout. Voilà. Mipmap هنا كيكون logo، ال logo ديال votre application. كل application عندها اللوغو ديالها، واللوغو ديال هاد l'application تاعنا avec les différents types، d'accord، différentes tailles على حساب la résolution عاوتاني ديال smartphone. Voilà. Value، هنا في هاد value عاوتاني كنلقاو ce qu'on appelle des déclarations ديال ثلاثة الأشياء. كنلقاو هنا value، اش كنلقاو فيه؟ كنلقاو فيه هاد les éléments نشرحوهم من بعد. Style، string، كنلقاو style، string، couleur. L'application ديالك غادي في l'application ديالك غادي تستعمل des couleurs. هنا كتديكلاري les couleurs اللي غتستعمل في l'application ديالك. مثلا الا بغيت نستعمل مثلا هاد le jaune مع le vert le bleu، هنا كنمشيو كنديكلاريهم هنا بالكود ديالهم باش من بعد ما نلقاش difficulté في l'utilisation ديال les couleurs، باش تكون داكشي homogène en termes de la charte graphique. هنا كنستعملو هاد تنديكلاو les couleurs ديالنا هنا. مزيان. L'application ديالنا نفس الشيء عاوتاني. هنا بالنسبة string غنعطيكم هنا comme exemple، comme exemple هنا l'application ديالنا مثلا، pardon، ها l'application ديالنا Android، ها l'activité ديالنا هي هادي، l'interface utilisateur. Interface فيها مثلا هنا واحد l'étiquette nom، prénom، âge، وعندنا هنا مثلا واحد bouton، bouton مثلا، وعندنا هنا la zone de saisie. Voilà، هذا نموذج ديال une interface utilisateur. هادي interface utilisateur، bien sûr هذا تيكون كما هنا user. User صافي qui va interagir avec notre application. Bien، كما تلاحظوا هنا بالنسبة لي nom et prénom et âge sont des étiquettes، d'accord، des étiquettes ديال des labels ديالنا هنا اللي هما les text view. Donc في هاد الحالة بالنسبة ل Android c'est préférable هاد le nom et prénom et âge يتديكلاراو هنا، تديكلاراو في string، تديكلاراو يعني جميع les étiquettes اللي غنستعمل هنا اللي عندي هنا في l'interface خصك تديكلاراو في string. علاش؟ غير pour des raisons ديال كما قلنا من بعد l'internationalisation ديال l'application ديالك. حنا الا بغيتي مثلا تشونجي انا la configuration ديال smartphone ديالي رديتو للعربية مثلا، خص هادو كلهم يردهم للعربية، رديتهم l'anglais خص يردهم l'anglais. يعني باش ندير هذا خصني نديكلاري Des fichiers string خاصة بالعربية، واحد ال fichier string خاص بال français، واحد ال fichier string خاص ب l'anglais. يعني في la traduction من بعد ماغاديش نلقى إشكال. Donc هذا c'est préférable. هادو كلهم هادو جميع les étiquettes اللي استعملت انا، هادو كلهم خصك تديكلاراو ال fichier string. ويمكن لك تحدد pour chaque langage la signification ديالها. مثلا بالنسبة لل français هنا غنديرو nom، بالنسبة l'anglais غنديرو string tiret n، مثلا غنديرو name، first name، last name، ainsi de suite. وهادو كلهم ce sont des fichiers XML. هادو كلهم ce sont des fichiers XML. جميع les ressources بالنسبة لنا هنا في هاد le cas ديال les valeurs، ce sont des fichiers XML. Style l'application ديالك، يمكن لك تطبق عليها واحد le style، appliquer عليها واحد le style، واحد ال thème، واحد design. ناخذ واحد le style هنا، كديكلاري les styles اللي غتستعمل في l'application ديالك. وهنا couleur، كما قلنا كنديكلاراو جميع les couleurs اللي بغينا نستعملو في l'application ديالنا. Donc هادشي اللي كاين في value. وكاين عاوتاني كاين المنيو، مثلا بغيتي دير واحد ال menu pour votre application. Voilà، اخر élément بالنسبه لينا هنا في l'application ديالنا، اخر élément هي le Gradle. Le Gradle، c'est le moteur de production d'une application mobile. C'est le moteur de production d'une application mobile. Le Gradle، c'est le moteur de production de l'application. ثاني حاجة، elle gère les dépendances. Bien sûr، le projet ديالك، le projet ديالنا Android، من بعد غادي نبقاو نانستاليو ce qu'on appelle des bibliothèques. كل bibliothèque كدير un certain rôle. Bien sûr، هادوك les bibliothèques فين كيديكلاراو؟ في ال module اللي هو ال Gradle. هنا كيديكلاراو، هنا جميع les bibliothèques اللي كنستعمل كيديكلاراو هنا، ce qu'on appelle les dépendances. واللي خدام déjà ب les frameworks، كما تلاحظوا غتلقاو بانه les frameworks كتلقى عندهم واحد ال fichier على حساب، كاين اللي كيكون فيه format XML، كاين اللي كيكون عنده format JSON. اش كنلقاو فيه؟ L'ensemble des dépendances de votre application، يعني les bibliothèques utilisées par votre projet. Et bien sûr، شكون هو اللي كيجيري هاد les dépendances ainsi de suite؟ C'est le Gradle. شكون اللي كيساعد في la production ديال l'application ديالنا؟ C'est le moteur de production اللي هو le Gradle. هذا بالنسبه لنا هنا on gère les dépendances. هنا كنسبيسيفيو la version de l'API minimale et la version maximale، on déclare les dépendances، ainsi de suite. Voilà بالنسبه la définition، qu'est-ce que ça veut dire le Gradle. Donc s'il vous plaît، un projet Android عنده واحد la structure. هاد la structure كتكون من هاد المكونات. كاين le dossier app اللي هي la racine. الداخل ديالو كنلقاو واحد ال fichier XML سميتو Android manifest، c'est le fichier de configuration de votre application. كنديكلاراو فيه des permissions requises باش تانستالي هاد l'application ديالك. خصك تصادق على هاد les permissions d'accès لل caméra، d'accès لل appel، d'accès l'internet، ainsi de suite. وهنا فيه les éléments de déclaration des éléments de l'application، اللي هما les activités، les services، les broadcast receiver et les content provider. Voilà. عاوتاني هنا dossier Java، هنا فاش كتكون la logique métier de notre application. هنا فاش كيكون code Java، كنكريو les classes ديالنا، les traitements ديالنا، هنا فاش كيدارو. هنا عاوتاني شنو هما les classes اللي كنلقاو هنا؟ كنلقاو واحد la classe سميتها activity.java، activity.java. ديك l'activity اللي ديكلارينا هنا كتكون هنا la logique ديالها، هنا اللي هي le code Java. Et bien sûr، هذيك l'activité عندها une interface graphique، فين كنلقاوها؟ في le ressources. Voilà، donc هنا كيكون le code Java وهنا كيكون les ressources utilisées dans notre application. Parmi هاد les ressources كاين ce qu'on appelle des images. داك التصاور كاع اللي كنستعملو في l'application ديالنا خصنا نكوليهم هنا. Voilà، كاين des plugins اللي كتعطيه واحد la photo، واحد l'image، وهو كيعطي لك les différentes résolutions ديالها، high definition، XHD، HD، ainsi de suite، يعني avec les différentes densités. هنا عاوتاني كنلقاو des layouts، هما les interfaces graphiques. يعني داك ال code Java كيكون هنا، activité.java كيكون هنا، ولا l'interface اللي غادي تافيشا بديك l'activité هنا فاش كيتديكلار ce qu'on appelle des layouts. Voilà, des layouts. هنا les éléments graphiques ديالنا، هنا فاش كيكون l'interface graphique ديالنا كتكون هنا. Mais ما قلنا لكم هنا فاش كتحط اللوغو ديال votre application avec les différentes densités. Les values هنا فاش كيكون كما قلنا كنديكلاو les styles, les strings، يعني les étiquettes اللي غنستعملو في ال projet ديالنا، بحال هاد nom, prénom, l'âge, ajouter. هادو كلهم des étiquettes خصك ديكلاراو هنا في string. ومن بعد à partir من Java ولا à partir من fichier XML ديالنا ديال layout, je peux accéder لهاد les éléments à partir من هاديك l'interface graphique. الا بغيت نافيشي هنا le nom avec le nom راه مديكلاري هنا، الا بغيت ندير l'accès ليه غنشوفو من بعد comment ça se. À partir من l'interface graphique, je peux faire accès les ressources. À partir du code Java, je peux faire accès les ressources sans problème. Voilà. Et le dernier élément, c'est le Gradle. Le Gradle, le moteur de production de l'application ديالنا, c'est le gestionnaire des dépendances. Voilà la structure d'un projet informatique Android. Donc une fois créé le projet ديالنا، كما تلاحظوا هنا، غتلاحظوا بان عندنا واحد ال dossier A, le dossier Android manifest. ها هو كما تلاحظوا, c'est un XML. هنا كتكون la déclaration ديال، من بعد هنا نلقاو la racine. دائما كما كنقولوا، باش يكون un fichier XML valide خصها تكون la racine، اللي في هذه الحاله شكون هو؟ Manifest. وهنا نديكلاو espace de nom، يعني هاد les éléments, voilà, كنسميوه l'espace de nom. وهاد l'espace de nom هو اللي كيكون فيه ce qu'on appelle ديالنا اللي غنستعملو هنا sont déclarés في هاد l'espace de nom. Voilà, Android icon, Android label، هادو كلهم هاد les propriétés هادو sont définies في هاد l'espace de nom. Voilà. وهنا le name de package, le nom de package ديالنا اللي هو com.sta.com، يعني component.sta.team. Voilà. هنا un projet كما قلنا بالنسبه les applications، مثلا في C#، كاين ce qu'on appelle namespace. Namespace قلت لكم ديك الساعه, c'est un boîtier، بحال واحد ال boîtier كنجمعو فيه اش؟ Les classes ديالنا. وكل classe حتى هي c'est un boîtier فيها المميزات ديالها، les méthodes ديالها، ainsi de suite. هنا كما تلاحظوا هنا application Android allow package pour faire du package de votre application. Icône، هنا كتسبيسيفي l'icône ديال votre application. كما تلاحظوا هنا à partir من fichier XML هذا je peux accéder les ressources. شكون les ressources اللي مشينا ليه هنا؟ Mipmap. يعني باش نديرو l'accès لهاد ال ressources، باش نجبدو هاد التصويره هادي، هاد اللوغو، كنديرو arobase seulement, arobase mipmap، غادي يعطي لك جميع les images اللي كاينين في هاد mipmap. Application seulement arobase voilà. كما تلاحظوا هنا وعطى لك جوج الانواع ديال les icônes، كاينه هادي وكاينه هاد الشكل هنا، différentes résolutions. Voilà. Label هنا كما تلاحظوا، une fois درت double clic قال لك هنا arobase string app name، يعني le nom de votre application، داكشي اللي غيبان في الفوق في la barre de titre ديال l'application. هنا arobase string، فين هاد string؟ String هي هاد fichier XML حتى هو مديكلاري فيهاش ديالنا. كاين واحد اللي سميتو app name فيه هنا first demo، مثلا ندير مثلا première application، كنشونجي automatiquement غادي تغير فين ما استعملنا هذا. نرجع غادي ياخذ ديك la اللي كانت. ال round icon، هذه بالنسبه icône avec les arrondis. ناخذ هنا support RTL، support RTL، يعني غتسبورتيش les langages ديالنا occidental، بحال Japon، ديال Japon، العربيه، ainsi de suite. L'application ديالنا كتسبورتي هاد les langages. ال right، يعني اللي كيكتبوا ال right to left، يعني اللي كيكتبوا من اليمين لليسار. شكون هما هادو؟ هي العربية مثلا. هنا قال لك شكون le style اللي بغيتي تطبق على هاد l'application ديالك من بعد، دوك les interfaces utilisateur ديالك، اشنو هو le thème اللي بغيتي تطبق ليهم. دابا هنا arabesque style، فين كاين هاد arabesque style؟ ها هو. Les couleurs، الا عجبوكش les couleurs، vous pouvez les changer. Voilà، بالنسبة ديال les styles، donc هنا vous pouvez changer les couleurs. تقول لي علاش ما بغاش تشونجي هنا les couleurs؟ راه جبناه مناش؟ من arobase couleur. Donc الا بغينا نشونجيو، خصنا نجيو لل couleur ونشونجي la couleur ديالنا. ها هما هنا، tu peux changer les couleurs ديالك هنا. ها ها je peux changer les couleurs ديال l'application ديالنا. ها donc هنا كما تلاحظوا كل حاجة في بلاصتها. Donc هنا بالنسبة les styles استعملنا فيه les couleurs، و les couleurs sont déclarées هنا. وكما قلنا، اول حاجة كنديرها هي في الاول نيت كنبارامتري l'application ديالي من départ، نختار les couleurs اللي غادي نستعمل في l'application. مثلا titre d'indication finalement، هادو هما اللي غنستعمل في l'application. كما تلاحظوا غيتبدلو هادو automatiquement حيت جبناهم مناش؟ جبناهم من ال fichier couleur. كما تلاحظوا هنا، l'avantage ديال هاد l'Android، كلشي les éléments ديالو sont bien organisés. هنا le code Java، يكون عندنا هي هنا فاش غنقادو les traitements ديالنا، la logique métier ديالنا. هنا عندنا les ressources اللي هما les images. الا عندك شي image، خاصك دير لها غير copier وتجي هنا ودير لها droite، paste et colle sans problème. يعني كتاخد تصاورك وتكوليهم هنا sans problème. عندنا layout، هنا كنلقاو واحد ال fichier XML حتى هو، c'est le design notre application. هنا راه عندك هنا باش تافيشي ال design، راه عندك deux modes، كاين هنا وعندك هنا ال palette ديال les outils كما نشرحو من بعد. صافي، مازال غنشرح هاد les éléments à la suite. Donc voilà، نخليكم بالنسبة la structure d'un projet Android. كاين l'Android manifest، كاين le code Java، la logique métier ديال l'application ديالنا، وعندنا هنا les ressources utilisées dans notre application اللي هما le design، l'interface graphique، les images، les couleurs اللي استعملنا، les styles et les étiquettes اللي استعملنا في pour chaque view. Donc voilà بالنسبة لهاد الحصة ديال la structure d'un projet informatique، un projet Android. Merci pour votre attention. À la prochaine fois, إن شاء الله.